Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door. Ring on Good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon niya ito kunyang pong Aldon at tuning Wednesday. Miyerkules po niyan, petsa 22 na. Sa bulan, mga tugang kan Oktubre 2025. Miyerkules, don't forget to attend the Mass and say your novenas. Para po naman sa mga devoto ni Our Mother of Perpetual Health. And siyempre sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga kababayan po niya itong anniversary, happy anniversary na lang. And then siyempre sa mga bisita, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Sa mga tagabangtaba po niya ito na medyo may karamdaman, sana po ay maka-recover na kita. Makahali na dyan sa banig ng karamdaman, saka makabilta na sa Oraldo po niya itong gibo. Sa mga nagbe-birthday, happy birthday! Happy birthday kay Madam Marina Israel. Long time no si ma'am. Gano'n kanailig ko na si ma'am. Aki pa ako. High school gano'n. High school gano'n ako eh. Yung panahon na aktibo kita sa mga stage drama. At saka naging partner natin yung World Vision Philippines before. Diyan po sa Muhatan. Alright. And then siyempre sa mga kababayan po niya ito nagantabay sa tuya pong DCGB News Online Facebook page. Good morning sa mga suki. Kay Sir Jeff Santos diyan po sa Queensland, Australia. Sa Alaska si KB43002 Sir Banjo Barrios. Magandang umaga, sir. And then siyempre si Sir Arvin Balaoro 43016 diyan po sa Dubai. Si Gerald Aranya The Wanderer nagandabay. Sharing man mga tugang si partner King Rinaldo diyan po sa Bunker Hill. Good morning ang weatherman. Mayroon tayong pumasok sa par na LPA pero nandun sa dulo. Hindi. Pag pumasok pala yun, tawaging salumi. Yeah. Alright. Good morning kay Kuya Nems. Nagatawa si Kuya Nems. And then si Bing Ben Juarez, good morning. Diyan po sa kababayan natin, sa mga kababayan natin. Diyan po sa mga suki natin sa First District. Sa Malulipot. Sa San Isidro. And siyempre si Kuya Bob Candano diyan po mga tugang sa sa San Lorenzo sa Tabaco City. Good morning po sa mga kababayan natin. Mga nagbabiyahe tabi. Loay sana. May pamilyang naghihintay sa inyo. Gumamit ng helmet kung nakamotor. Huwag ilagay sa siko ang helmet. Kapag nadiskuida ka mo, pwedeng mapasampayo pero sa siko daing tama. Alright.
Mga tugang lado technical lang po dyan si Ronald Baldo. Yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Yan po sa newsroom, katuwang ta dyan si Jenny Matthew Baleran at saka si Nicole Ann Gloriani on special assignment. Nandun po nakatoka si Shara May Leron sa Ayala Malls para po sa Pantulong Aldaw ta. Ngunya na Aldaw, mga tugang, third day kan Bicol Agri Aqua and ano yan, Earth Forum. Ngunyan po mga tugang, manood naman sa salud ang pag-urunan to dyan hapon. Yung health promotion for a sustainable future. So, maganda po itong mga topics digdi. Mga tugang, kaya mag-aratindir ka mo kung may makaputan ka mo manood po dyan sa mga assistance kang gobyerno. Lalo kung may sakit tayo. Yan. Pagkatapos, siyempre, yung tutukaron dyan sa cancer awareness cancer awareness, dahil cancer awareness month ko yan. Pagkatapos, siyempre, nandyan yung mga programs, mga tugang kang, ano yan, PhilHealth, yung i-konsulta, at saka yung yakap, di ba? And then, siyempre, sa dating naman sa DOH, yung pong zero billing sa mga government hospitals. I don't know, sana may update na may nag-apply na din ng mga pribado na mag-zero billing. And then yung MAIF, ining MAIF, naging MIAFP na ini, may dagdag ng F, medical assistance to indigent and financially incapacitated patient. O yun na pong tawag dyan ngayon. Okay? Bueno, duwa ito ko na istorya, alin po niya sa luwas. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning, Tabi News Director. Puga-puga ang disinfection na pinaggigibukan Albay Provincial Health Office sa gabos ng mga opisina digdi sa Kapitolyo kontra iyan sa posibilidad kan pagbutwa kan influenza virus na nauuso na naman ngunyan. Ang aktibidad na ini, pinaggigibukan sanitation team kan Provincial Health Office bilang pagsunod sa direktibang itig inisyal kan opisina sa paagi ni Provincial Health Officer Dr. Estela Janit. Formal man ini itigtugod kan Provincial Administrator Engineer Olusal kaya ni mapugulan inisyalmente ang posibilidad kan paglako kan virus digdi panigabos na mga opisina Tabi News Director ang sistema hatong si sagibo ang disinfection kaya ni duno-diretsyon day maokupar ang espasyo kan opisina ay nag-urulian na sa trabaho. May sarusa ng empleyado na hihagad sa opisinang magbigiya sa mga sanitation team. Kaya ni Seto siguradong bilag na disinfect sa opisina, talagang nadidisinfect. Mantang makusog na pinagabisuan kan opisina, na kung nakakamati na ki simptomas sa nasabing helang, day na maglalaong, kaya ning di man ini maka-afekta sa salud, kan mga iba panindang pag-iriba sa opisina. Yan ang report, Karen Ala, DCGB. Thank you very much, Karen. Yan, mga tugang, yan po pipag kita, magbantayan tapuan sa tong salud. Uso yan mga, yan ngunyan, influenza like, virus, o kunyan, taglipot na pagkatapos, minabagsak yung ating immune system. So, lalo kung daig kang pandepensa, Kaya baga yearly kinakaipuan mong magpabakuna ng anti-flu, vaccine. Pagkatapos, nganing protektado ka. Okay? So, talking with, narumduman ko lugod sa mga barkada sa Cam Norte. Narin kaya papamarmadig di sa Cam Norte. Miss na ngay ka. Gigununan ba? Di na kita nagkakatagay-tagay lamang. Niya, kung may sanata, kung malugaran para, dahil naman ako nagtatagay ta, may diferensya kita. Nevertheless ngayon, Papa Mar, kung magdigdi ka, lalo ngayon kung duman kita mag-irilingan sa may boundary, kan Cam Norte and Cam Sur. Ang first na barangay po dyan is barangay Tuwaka. Magdara ka ngayaki sa diri mong baso, sa diri mong pulutan, sa diri mong tinidor, budak kutsara. Ano man na akong pahit na may rinuwan, narugan. Dahil ngaya. Tadigdi ngaya,
mainit na pig-uurunan, ining ipinasar mga tugang na ordinansa kan Barangay Tuaka para pangatamanan ang senda pong mga constituentes kontra sa mga helang. Ha? Ano yan ko yan? Ordinansa ngayon na nagbabawal mga tugang na gumamit nin sarong baso sana, sarong tinidor, sarong kutsara kapag nagiirinuman. Dapat Donald, mainuman ka, may sarili kang baso. Sarong basong pang-inom kang alak, sarong basong pang-cheeser. Tapos ngaya, supulutan mo, may lagana nga platito, sa imo man sana, buda may sarili kang tinidor o kutsara. Yan ang kunyan. Yan po ang ipinautob dumanta. Iyan pala, dakul bang pala nakuha ang hilang dyan, oh. Sabi kang Provincial Health Officer duman, si Dr. Arnel Francisco. Ngaya, aram mo ngaya, iyan ngaya na paggamit nin mga utensils, kutsara, ubaso, plato, saro na iyan sa 18 manners mga tugang na dapat na paglingawa na sin pagbaliwalaong kanlambang individual. Dakul ngayang nakukuha na hilang sa pasoro-soroble. Lalo pa nag-irinom baga, nag-round ang baso. Nag-round ang baso, sabay-sabay iyan. So, bote, so baso na tagayan, tapos so cheeser. Yung baso ng cheeser. Di yun na po yan. Tayo ngayon kang makukuha dyan na primero, mga tugang, hepatitis B. Pandua ngaya, gastroenteritis. Pwede nga yung meningococcemia, pwede pa. Tapos siyempre yung tuberculosis. Iya po yan. No? Kaya pang nagduruman ngaya kamo sa Tuwaka, ang sabi, i-adaptar man na kan iba na mga barangay and pigoplanuhan na sa provincial government na ipasar man niya na pag nang-inom ka dumaan sa Cam Norte, dapat may sadiri kang baso. Ay sadiri kang bulutan, sadiri kang kutsara. For the safety of everybody. Abagay, okay nga naman. Totoo man naman gano. Totoo man ang God. Kaya duman po sa mga kababayan ta, magpasiguro kita. Alright. So mga gusto pong magbakal ng takunan dwarf na similya ng niyog, igwa po dyan tabi sa boost sa Ayala Malls, kang ini pong mga nagpartisipa ng mga farmers and cooperatives, mga tugang dyan sa pinagigibong Bicol Agri-Aqua Fair and ano yan, ini po na Earth Forum. So yung takunan drop, yan po sa pigsasabi na mga coconut na madali, mga tugang na magbunga at maraming bunga. Mamaya pa, 11 o'clock. Sa video ka mo? Aywa, mamaya po 11 o'clock. Okay, so na po. Ayan, taka na po dyan. Alright. Din, abangan po nito maya-maya, no, ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan ng Bicol University. Yan, partner natin po yan. Nandito na si Doktor. Alright. Duman po, bumakal ka mo ka yan, tangani na, ano yan, magdakul-dakul lamang ang, sabi nga ni ang produce. Tango niyang palan, sabi kang PCA, asin ka itong mga farmers, ang maximum na lang na naguguti, nanyog, mga tugang kan mga itong haralangkaw, 40 na sa ng buok, mga tugang sa kada taon. Pero ini nga yan, takunan dwarf, mga 3 years ini, 5 years, mga tugang magbubunga na, hapisan sa harababa, hanggang mga 200 ngaya, mga tugang na bunga ang pwede mong pakinabangan sa loob kisarong taon. Hindi na kulang bagay. Ang magbakal ka mo po dyan, tayo dyan, may takunan green dwarf dyan, na pwede po niyang bilhin. At sa mga gusto po na magkunyan, magbakal ka mga products, produce ka mga farmers, yan po dyan sa exhibit booths, sa activity center ng Ayala Malls, barato at saka sa mga repurpose ng mga products na mayroon dyan ng kamote,
iguana nga ning kamote pansit, di ba? Para magamit po nindo tabi iyan, no? So duman sa mga kababayan nato, mga tugang, magbalik kita duman po sa dati natong back to the basics kita, kung taranong kita kang pagkaon, tatangani pong sureball kita, okay? Sa mga kapatatin senior, so huwag kayong mas maraisip ng kung ano-ano. Mag-exercise at saka kumain po ng masustansya para tuloy-tuloy ang buhay. Yan. Dapat ang aim natin is humaba pa, di ba? Para maging ariglado. Alright. Good morning man, mga tugang dyan po sa mga kababayan natin sa Pulangi North District. Partikular sa Napo Elementary School. Maganda. Ayos itong bagong naikonstruir, mga tugang, na 2-story na classroom na a 2-story building, school building na 4 classrooms. Kompleto ricados. Garo parang ni kung didi garo na projects din nahama na. And garo ready na for occupancy. Kompleto. Including yung safety para kung may sulo, igwaning fire hose. Pagkatapos maluwag ang hagdanan. And then may aircon. Yung dapat na classroom na ito, may aircon kada sarong room. Yeah? And then matibay ang pagkagawa. Yan. Sana araw ka na mga ipag-ibong mga eskwelahan, saka padali-dalion. Giguno nyo na 2022, ang sabi kang DPWH, 22 lang daan na ipag-ibon ninda sa laog isarong taon. Mangyari. 22 out of the 1,000 plus mga tugang na nakatenga na mga school buildings na ipapagibo, na lingling daan na wili sa mga flood control at saka mga patinambo na lingawan sa mga sa eskwelahan. Hopefully ni si Secretary Vince Dizon mabago ang dalagan, mga tugang kang sa iyang priorities. Yung edukasyon po, tawaning magkakani kong atensyon po yan sa suwana permi. Di ba? Kaya baga may mga eskwela kitang minamarata at abumpak. Minsan, early morning, may nahilo na kitang nagralakaw dyan, pasiring sa eskwela nindang atab. Atab po so pagbukas kang klase. At ang aning maakomodar, nag-shifting po sinda. At ang aning maakomodar, tapos iba ng pag-uli. Ayan, medyo kunya naman. Banggi na mauli nganing makompleto sa pong oras sa pagtinir sa eskwelahan. Ayan. So, sana po maasikaso na po yan. Tangani pong maging areglado na. Okay? Bueno, kasunod nagkaigwa po nin forum, anong po sa responsible quarrying. At least aram na. Nanganaan ang sa tuya pong mga lugar na na pinagkwari. Kaya sabi nga ni mga tugang, dapat maging responsable. Yung may protection, because sabi baga mga tugang, ang quarrying bako na distraction ng community, kundi dapat building community style yan. Kaya nga ni igwasin daning rehabilitation fund kasabay sa mga pagtauning mga asistensya medikal, pati sa edukasyon sa mga mga constituents na yan po yan sa barangay kung saan sila nag-ooperate, no? So sana malinis po yan, malinig ng maray, asin makunyan, ayos ang implementasyon. Kaya po asin talagang kung may nagbayular, pasarado na ngani po na maliksyon, tinang kulang nadadara sa pakiuron. Nadara sa pakiuron, kaya nagdamas-damas iba, nag-arabuso na. Yun na po tabi, yan ang naging problema. Okay? So naman po sa mga kababayan gusto nyo maghapot, manungod po dyan sa mga programa kang gobyerno mamaya para good sa health. Pasala lang po kamo 1 o'clock or 1:30 dyan po sa Ayala Malls sa nagkapalagos na Bicol Agri Aqua and the Earth Forum, mga tugang, akan DCGB in time for our 67th year anniversary. At saka siyempre sa kapistahan man kan Legazpi Port District. Iba. Okay, o paano mga tugang? Ako po iskada na para makapumpuning tama sa oras na yung mga partners pang Bicol University para po sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, hosted mga tugang by our friends, si
Professor Ed Barameda at saka si Professor Seth De Matera para po duman sa mga kababayan natin. No, maya-maya po yan, 11 o'clock after the news break. Adang gunda po, Sinda. And then duman sa mga tagapagantabay niya tong mga estudyante, mga magurang, antabay po tabi, taod-taod sa naman. Okay? So, sendo po ka, boss. Ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines.